بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير et j'espère que vous avez déjà accéléré la préparation d'IELCOM et je vous recommande de renforcer vos efforts Inch'Allah afin d'avoir des bonnes notes Inch'Allah في هذا السيمستر هذه. donc كيما كنت وعدتكم اللي ان شاء الله on va essayer في هاد لا سيونس هادي باش نكملو لا بارتي اللي كنا بدينا ديال لي نورم انترناسيونال. cette partie sera très instructive, sera très important de fait que on va traiter une nouvelle approche concernant la comptabilisation par composant. donc على بركة الله. alors كيف ما شفنا غندير واحد petit rappel pour la première séance. la première vidéo كنا شفنا la comptabilisation, la détermination du coût d'acquisition selon l'IAS 16. في le coût d'acquisition كنا شفنا les frais اللي هما inclus و les frais اللي هما exclus اللي كيكونوا comme un complément du prix d'achat. لأنه في les normes عندنا بأنهم كناخدو on prend en considération toutes les frais qui sont engagés pour que la machine يعني ملي كتوصل لا ماشين وحتى كتوصل لا ماشين وكدير اماش. دونك من اللي خدينا لا ماشين c'est-à-dire que من عند لو فورنيسور لي فري كامل اللي كيتونغاجاو جيسكا كو لا ماشين كديماري. c'est-à-dire que jusqu'à la machine créer des avantages économiques pour l'entreprise. وكنا شفنا لي فري اللي هما inclus ولي فري اللي هما exclus. هنا كنبغي نروماركي باللي كاينين دي فري اللي كنا دخلناهم ديك النهار مي كو البروف ما خداهمش en considération هذا العام, tels que l'indemnité journalière pour les personnels en formation et les frais pré-exploitation. و ديجا هادو كنت شرحتهم في لي جروب. دونك هادو ديجا كانوا كياخدوهم en considération l'année précédente, mais le prof il ne les prend pas en considération هاد l'année هادي. دونك حنا on essaie de s'adapter على حسب la méthode ديال البروف, لانه البروف ديالكم هو اللي كيصح لكم. c'est pas grave. donc après ملي كديتيرميني لو كو d'acquisition ديال واحد لا ماشين, donc عندنا l'approche 2 هو la comptabilisation par composant. c'est quoi la comptabilisation par composant? selon les normes on considère quand l'entreprise lors de l'achat, l'acquisition d'une immobilisation, l'entreprise doit considérer chaque composant comme une immobilisation. Chaque composant comme une immobilisation. Alors pour quelle raison? لانه نورمالمون حنايا في لي نورم انترناسيونال كنخدموا بلا durée d'utilité, mais انا je vais essayer de faciliter يعني l'explication دابا و par n'importe quelle manière. par exemple خد معايا خديتي واحد الطوموبيل اللي لا durée de vie ديالها هي 5 ans. الا جينا نشوفو كتلقى هذاك الكاريناج ديال هذيك لا فواتير يقدر يتامورتي قبل ما يتامورتا الموتور. دونك الا خليناهم ما كونطابيليزينا لا فواتير كامله نقدروا نخسروا فيها فيكو الكاريناج يقدر بانه يتامورتا قبل من الموتور. سي بور سيت ريزون on considère chaque partie comme une immobilisation et on le comptabilise dans un compte à part. Vous voyez? Alors qui va chez nous? Alors lors de la comptabilisation d'une immobilisation, il faut considérer chaque composant comme une immobilisation et le distinguer: composant principal, composant annexe, deuxième composant annexe. Mais pour travailler dans cette approche, certaines conditions doivent respecter. Et notez bien, هنا ممكن تلقاو هادو comme des questions de cours. Alors قال لك possible d'estimer la valeur de chaque composant. Voilà, c'est ça. Première condition, باش نخدمو par composant خصنا نكونو عندنا l'estimation de chaque composant. Facile d'identifier la durée d'utilité de chaque composant. Donc خصنا تكون عندنا la facilité باش identifier la durée d'utilité de chaque composant. Et notez bien la durée d'utilité. Et troisième, les durées d'utilité des composants doivent être différentes. Alors هذا راه هو البرينسيبال كونديسيون. حنا كونطابيزيو بار كومبوزون. علاش؟ لاننا عارفين بانه لا ماشين فيها دي كومبوزون اللي ما كيتامورتاوش في ان ديغي دو في
une durée de vie اللي بحال دونك يعني كيتامورتاو في دي durée de vie اللي هما ديفيرونت. سي بور سولا كنحاولوا نديستانغيو كل واحد نامورتي كل واحد نكونطابيزيو بوحدو باش اون فوا يتامورتا واحد نديرو له انيلاسيون ونكونستاتيو بلاصتو واحد لا نوفيل كومبوزون. الوغ دونك شفنا هما لي كونديسيون اللي همايا les conditions les moins très importantes pour travailler dans cette approche. D'abord, on va voir comment on peut calculer la dotation. Alors, كيجي كيقول لك voilà في هاد l'approche كيقول لك puisque حنا راه la raison ديالنا كامل هو على حساب la dotation. يعني داكشي علاش حنا لانويتي يعني داكشي علاش كنكونطابيزيو شاك كومبوزون ابار. قال لك la calcul de la dotation selon les normes l'IAS l'IFRS. La dotation c'est la dépréciation d'une immobilisation chaque année. هنا خصنا نشوفوا اول حاجه سي كوا لا باز امورتيسابل. لا باز امورتيسابل est égal le coût d'acquisition moins la valeur résiduelle. Donc le coût d'acquisition, c'est-à-dire le coût, c'est le prix d'achat et les frais engagés pour que la machine met en service, moins la valeur résiduelle. C'est quoi la valeur résiduelle? C'est la valeur qui reste ملي هذيك لا فالور اللي كيبقى في لا ماشين ملي كتامورتا توتالمون. سيتادير كتامورتا يعني نتايا كتحسبها في واحد 5 ولا 6 ابخي كتبقى لك واحد لا فالور اللي فيها اللي تقدر دير لا فيراي تبيعها ا تيتر ديكزومبل ولا شي حاجه. دونك هاد لا فالور ريزيديال سوا كيعطيوك فالور ريزيديال اولا كيقول لك لو بري دو سيسيون اي لي فري دو سيسيون. دونك لا فالور ريزيديال est égal le prix de cession moins les frais de cession. Notez bien, la valeur résiduelle est égale le prix de cession moins les frais de cession. C'est déjà noté ici. Donc la dotation de composant principal, il y a une faute de frappe qui est واحد S زايدة هو composant principal fois l'auto fois n كتكون ديما قل من 12 هنا على 1200. donc par exemple قلت لك تخليه في لو 1 2010 donc غتاخد 12 mois 12 sur 1200. دوتاسيون كومبوزون انكس راه كيتبدل بانه غير الكومبوزون بطبيعه الحال كيتبدل لوطو لانه لوطو كيتحسب على حساب لا دوغي على فوا ان سور 1200. دونك هاد الناس اللي كيقراو لامورتيسمون راه يكونوا عارفين هادي. سوا كندير هادي باش نحسب لا دوتاسيون سوا كندير نيشان. نوتي بيان لو كو داكيزيسيون c'est-à-dire la base amortissable sur la durée de vie de la machine 6 ans ou bien 4 ans ou bien 8 ans. Alors avec c'est B composant principal à N composant annexe. Très bien. Calcul du cumul d'amortissement. Donc la différence entre dotation et cumul d'amortissement, dotation se calcule chaque année, mais le cumul d'amortissement se calcule depuis la date d'entrée jusqu'à une date donnée. Notez bien, selon le CGNC, l'amortissement est calculé sur la base du durée fiscale. Donc ça, vous devez bien noter ce point-là. Selon les normes l'IAS et l'IFRS, l'amortissement est calculé sur la base de la durée d'utilité économique. Et au moment du remplacement d'un composant par une autre nouvelle, il faut décomptabiliser le premier et constater la nouvelle. Voilà. Une fois l'entreprise procède au changement d'un comment je peux dire, يعني une fois كدير واحد procède واحد le remplacement ديال واحد l'élément, واحد le composant, خصني annuler l'ancien, on constate une nouvelle. Alors, exercice pour illustrer ce phénomène-là, exercice auprès d'examen. Donc هذا خديت واحد examen avec quelques modifications غير juste باش نحطو يعني هاد لي modifications درتهم انا بوحدي غير باش نحطو l'exercice في لي كا كاملين اللي عندنا. قال لك soit Ingray a acquis le 1/1/2020 par une entreprise des travaux de construction pour un prêt TTC de 1 500 000, sa valeur résiduelle est égale à 10% de son prix de comptabilisation. Elle est fiscalement amortissable sur 15 ans selon la configuration technique du fournisseur suivant sont déterminés. Donc cet exercice avec des changements. La structure de l'agrès, c'est-à-dire le composant principal est égal à 20% de la valeur. La durée d'utilité est de 2 ans et la durée fiscale 15 ans. Le système d'électricité, premier composant annexe, c'est 20% et la valeur d'utilité c'est 10 ans. Valeur fiscale 13 ans. Mécanisme et équipement, c'est-à-dire deuxième composant principal annexe, le reste et la durée d'utilité 8 ans et sa valeur est égale, sa valeur fiscale est égale ou bien sa durée fiscale. Sa durée, il y a une faute, sa durée fiscale. Sa durée fiscale. Très bien. Autre information, le frais d'acquisition de l'agrès, le frais de jour de formation, le coût du remplacement du deuxième composant annexe. La TVA est d'un taux de 20% irrécupérable. Donc voilà les questions.
les 3 questions. Donc je veux je vais vous donner واحد 5 minutes باش تقراو l'exercice. C'est bon. من بعد ما خديتو التمرين غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا له دابا لا correction ensemble. Alors, comptabiliser, première question, comptabiliser l'acquisition de la graisse selon CGNC et les AS, les FRS. Donc la comptabilisation de la graisse selon CGNC. On sait bien dans le CGNC, on prend le prix d'achat. C'est pas le coût d'achat. On n'ajoute pas les frais. Donc les frais, le CGNC, on considère les frais comme des charges qui doivent être comptabilisées dans la classe 6. classe ne font pas partie du prix d'acquisition de la machine. Donc la machine la valeur ديالها hors taxe. علاش رجعتو hors taxe لانه la TVA est récupérable. او TVA donc هذا في montant fois 20% عطاني 250 000 et 1 250 000 plus 250 000 غتعطيني 1 500 000. Donc, il y a la comptabilisation sur le CGNC. Donc, quand je fais la comptabilisation de la grès, selon les normes, lors de la comptabilisation, il faut considérer chaque composant comme une immobilisation. Très bien. Donc, la détermination, d'abord, on détermine la détermination du coût d'acquisition. Et là, la TVA récupérable, elle a les deux composants. Donc, on a 1 500 000 divisé sur 1,2 pour avoir le prix d'achat hors taxe, les 1 250 000. وغنزيدو عليهم les autres frais اللي هما كيدخلوا les frais اللي عندنا normalement. عندنا le frais d'acquisition de la grès غادا تدخل, les frais de 2 jours de formation non c'est exclu, le coût du remplacement راه حتى هو c'est exclu راه ما كيدخلش. c'est bon. donc après une fois كنديتيرمينيو شنو كنديرو, كنبداو نحدو دابا, كنبداو نخرجو فاياش, كنبداو نخرجو في les pourcentages. On commence de déterminer les composants. Donc عندنا la grès 70% غتعطيني واحد لو مونطون هذا اللي هو 876 المونطون عاوتاني غتعطيني 250 500 et 125 250. donc عافاكم ما فيها باس يعني تعاود تموديفي تعاود يعني تجيستيفي الكالكيل, تعاود تجيستيفي غير لي مونطون. دونك البروسيدور راه هو هذاك, مي بوتيتر بارفوا مع يعني الستريس مع الفاتيغ مع ستريس كتنسى كدير دي فوت دو فراب. دونك فوالا انا هنايا ديتيرمينيت لي كومبوزون chaque composant. donc شوفوا معايا لي زيتاب. اول حاجه كديتيرميني لو كو داكيزيسيون. Après, tu multiplies fois les pourcentages pour avoir le composant, chaque composant. Alors, machine composant principal. Quand on machine composant principal, il y a le premier composant. Machine premier composant annexe, deuxième composant. Machine deuxième composant annexe, c'est-à-dire deuxième composant annexe. Alors, et après, quand on la TVA, c'est facile. Quand je mets les trois كاملين, la TVA اليوم كاملة, وكان ضربها 20%. من بعد هنا حيت ماشي بريسيزي, من ما كيكونش عندك بريسيزي الموين دو بايمون كتحط فورنيسور ديموبيليزاسيون. متفقين؟ دونك سي لا كونتابيليزاسيون سولون لي نورم. دونك غنشوفوا دابا لا بارتي كي تري امبورطون كي ان بو ديفيسيل, سي لا calcul de la dotation. Alors comme on a dit pour calculer la dotation, il faut tout d'abord commencer par la détermination de la base amortissable. Alors la base amortissable عندنا هو, je m'excuse, هنا كاين واحد الفوت دو فراب. عندنا هو لا باز امورتيسابل هو يعني هو لو كو داكيزيسيون موا لا فالور ريزيديال. اي ديجا عندنا مونسيوني في ليكزيرسيس بلي لا فالور ريزيديال ايت ايكال ا 10% من لو بري داكيزيسيون, من لو بري داشا اور تاكس. دونك حنا درنا هنايا 1 250 000 موان 25 000. سي كوا 25 000؟ هي 1 250 000 فوا 10%. سي بون. دونك باش نبينوها غادي نديرو لها بحال هكذا, نزيدو ان زيرو هنايا وغنضربوها فوا 10%. تري بيان. دونك غادي نديرو لها بحال هكذا. بارفي. دونك لا دوتاسيون سي لا باز امورتيزابل سي سور لا ديوري فيسكال. دونك شوف معايا هنا بانني انا قسمت على لا ديوري فيسكال لانني انا فين كاين, انا كاين دابا في السي جي ان سي. كالكيل لا دوتاسيون ماشين كومبوزون برينسيبال. دونك عندي هو لو مونطون, فوالا ها هو كالكيل دا دوتاسيون.
هو لو مونطون اللي عندي مقسوم على 15 سي لا دوري فيسكال عطاني 75000. دونك بوغ لا دوتاسيون على selon CGNC et selon les normes. دونك selon les normes غادي نبداو بلا ماشين. عندنا الكومبوزون برينسيبال، شحال عندنا لا باز امورتيسابل ديالو تا هو 866750. دونك غنقسم منو 10% ديال لا فالوريزي ديالو غيعطيني هاد المونطون 789075. دونك غنقسمو على لا دوري. هنايا علاش حبس لا فيديو وشوف على اين دوري غادي تقسم. هنا انا جو في utiliser la durée d'utilité. C'est quoi la durée d'utilité? C'est la durée auquel la machine génère des avantages économiques pour l'entreprise وكنخدمو بها هادي في les normes internationales. دونك قسمت على 12 عطاني un montant de dotation de 65 756,25. Je vous rappelle autrefois de refaire ou bien de vérifier les calculs, c'est-à-dire de vérifier les montants. Donc ça pour la première part, le composant principal. Pour le premier composant annexe شحال عندنا عاوتاني عندنا دونك كناخد ديما شوف اللي كنطبق عليه لامورتيسمون قبل ما نقص منه لو كو لا فالوريزي ديال هو لو مونطون اللي كونطابيليزيت به. ما كنبقاش نمشي نشوف شي حاجه قبل، كنشوف لو مونطون افيك لوكيل جي كونطابيليزي لا ماشين. عقلوا عليها هادي مزيان عافاكم، راه كنشوف بزاف ديال لي زيتيدون اللي كيدوخوا في هادشي. هنا عندنا عاوتاني دونك ميم بروسيدور غادي نشد بانه لو موندو غنقص منه 10% منه لانه هما كاملين عندهم واحد لا فالوريزي ديال 10%. غيخرج لي ان مونطون جو في لو multiplier fois je vais le diviser sur 10 pour avoir. دونك كيف ما قلنا فين بقينا اللي راه لا باز امورتيسابل كيساوي هو لو كو داكيزيسيون موا لا فالوريزي ديالو. دونك هنا غادي نقسمو على لا دوري ديتيليتي اللي هي عندنا اللي هي في لا بروميير كومبوزون قلنا عندنا هي 12 وفي الدوزيام كومبوزون عندنا هي 10. غيعطينا هاد لو مونطون اللي هو 22545. من بعد عندي دوزيام كومبوزون انيكس اللي هو لا باز امورتيسابل ديالو هو 125250 وغنقصو منو 10% ديالو غتعطيني 12125 ويعطيني ان مونطون ديال 112725. لا دوطاسيون ديالو هو لا باز امورتيسابل مقسوم على لا دوري ديتيليتي. دونك يعطيني 14080. Alors pour l'enregistrement comptable selon CGNC عندنا dotation aux immobilisations corporelles amortissement des machines عندنا لا فالور اللي كنا لقينا في الاول 75000 اللي هو هذا 75000 اللي هو هذا. الوغ من بعد غنديرو لا دوطاسيون دو دونك كنعاودو ديكومبوزو كنعاودو ميم كونت اللي كيكون عندنا هنا دوطاسيون او زوميزاسيون كوربوريل كنشدو هنا غير لا ديفيرونس كو هو كنزيدو هذا دوطاسيون زوميزاسيون كوربوريل كنديرو كل كومبوزون كونت ديالو وكنديستانغيو هنا كومبوزون برينسيبال بروميير كومبوزون انيكس دوزيام كومبوزون انيكس. لي مونطون راه هما لي مونطون اللي عندي في لي دوطاسيون. دونك كيف ما قلت لكم تقدروا تعاودوا تاكدوا من لي مونطون حيت خدمت ليكزيرسيس دابا في الليل وكاين الفاتيك شويه كاين العيا وهذاك مي جو بونس جو كرو كو راه سون كوريكت جيسبيغ ان شاء الله. و دونك ابار دو سا دونك البروسيدور راه هو هذا لا ديمارش هو هذا. دونك هنا كنديرو شي امورتيسمون دي كومبوزون برينسيبال امورتيسمون دو بروميير كومبوزون انيكس امورتيسمون دو دوزيام كومبوزون انيكس. هنا كنكتبو لا كونطابيليزاسيون دو دوطاسيون سولون لي نورم. Troisième question, شنو قالنا troisième question. Donc troisième question dans les écritures comptables de premier remplacement du deuxième composant annexe. هذا اللي كيسولوا بزاف ديال لي زيتيدون. دونك لاحظ معايا لو كو دو remplacement du deuxième composant annexe estimé à 160000. Ça veut dire que يعني هذاك الدوزيام كومبوزون راه تامورتي قبل من لامورتيزمون لي دو زوتر كومبوزون. يعني ان فوا تامورتي خصنا نشونجيو. بحال عندك انت واحد الطوموبيل وتخسرات فيها الباب دونك كتخسر الباب يعني راه امورتها غتحيدو غتجيب واحد اخر. مي في الاول كتكون سجلتي لا ماشين ما غتسجلهاش في هذاك ديال لو رومبلاسمون حيت انت مازال ما عرفتيش راسك وقتاش تغومبلاسي. دونك حنا راه كنا دخلنا البروميير دوزيام كومبوزون اللي هو هذا دوزيام كومبوزون انيكس اللي هو هذا كان تسجل ب 125250. دونك خصو يتانيلا هذا حيت امورتها توتالمون خصو يتانيلا
ها هو غادي نانيليو هنايا امورتيسمون دوزيام كومبوزون ماشين دوزيام كومبوزون وغنكونستاتيو نوفيل ماشين بروميير كومبوزون باغ لو بري دو رومبلاسمون. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس، اي على لا بروشين فوا ان شاء الله.